tere , kutid , tänast mängime jälle CTM-i ja nagu ma eelmise episoodi lõpus lubasin , ma leidsin midagi . jah , ma leidsin siit midagi ja me lähme eksploorime seda . mis ma siit leidsin ? Ouch . ja ouch . nii , oh , holy cave . Creeper , ei . tubli kutsu , ei . tubli kutsu . siin võiks natuke nagu valgust saada . sure maha nüüd nagu onju . sure maha nüüd onju . sure maha nüüd onju . minust ei olegi nagu huvitatud , jah . ainult skele on minust huvitatud . sure maha , sure maha , sure maha , sure maha . nii . aa , ja mul on hing ka täis muideks . no ma sain talle uue , mul on uus skin . nii . mida mul ei ole vaja , oo , mul on väga palju X-pooteleid ja ma olen saanud , jah , ma sain ühe huuli eksploorides  isegi kaugel , et ma ei tahtnud seda sinna maha jätta . tegelikult ma jätan selle alles , sest ma saan endale lehmadelt , saan võtta endale uuesti täis . nii , mul on nüüd pikki vaja . mida mul kindlasti ei ole . mul on kobelit ja mul ei ole uudi . uskumatu . kui see ka ei oleks , siis ja ma sain siis potion'id instalt . Heald , neid mul ei ole vaja . Renegation . mis ta , Heald . seda mul ka vaja ja siis mul oli siin kusagil . Speed potion . mul on kõiki neid vaja minna . ja boom'i paneme igaks juhuks siia . nii . mida kõike siin veel ees meid ei ootaks , siin on üks creeper . tule poiss . mul jääb põu kohe otsa , mul on teine põu olemas . nii , oo , siin on juba midagi . oh . tubli poiss . ei jaksa kuhugi . vot nii . oleks mul vaid ainult pikk . ära liigu , poiss . ära liigu . panen teie jaoks brightnessi juurde natukene , kus mul on siin . mul on brightnessi põhja . äkki te näete nüüd midagi . viskan siia ühe noole siis . ja see ei näita valgust , kui see põleb . ja kuidas ma siit peaks nagu alla saama , sest mul ei ole puitu . nii . oleks mul vaid pikaks , mul ei ole üldse puitu , mis teeb mind nagu . okei , fire aspect üks , knockback kaks , sharpness kolm  ma isegi kasutan seda . Torns . X . ja mul on siin , mis putsad , Feather Falling X . panen selle praegu peale . jep . Fire Protection neli , täpselt samad . mul ei ole hätti , mis teeb mind , ma pean lihtsalt seda lüppama , mul ei ole mitte midagi teha . ma saan seda teha siit ja ma saan neid kämbata , neid kutte . okei okay, , ja ma olen all . Vau , vau . tubli laps . okei okay. . ainuke asi , mis ma back in on see , et see on teises maailmas ja ma ei saa . kus mu stuff on ?
ma ei saa aru, mis see toimub. See on nagu ull moovide ladu. Ma olen wither... No, mu wither skeletonid on siin. No. Kuidas ma peaksin seda küll ära tegema? Mis toimub? Mis toimub? Kus mul on mu stuff? Where is my stuff? Oi, ei kahtu see pea. Kus on kõik mu stuff? Kas see lendas õhku või? Mis siin toimub? Ja ma olen peagi tagasi, ma saan aru, kus mu stuff on või mis siin toimub. Ja ma kaotasin kõik oma stuffi, see ma suurini mitte korda, aga õnneks ma sain endale efficiency teatud piki ja kõik enda kõik asjad kaotasin, mis mul olid, kõik olid, kõik potionid ja kõik. Ma viderdin ennast siin minema. Sure maha. Sain põu endale ja kooli vähemalt. Nii. Selle ma panen endale peale. See on tore asi. Water bottle on ju, aitäh. Mis mul on siin? Oi ei. Pidu water. Mul on õnneks natuke nooli ka. Just lihtsalt jookse. See on katastroofiline, mis siin toimub. Jookse. Ma lendan õhku. Jookse. We dropped away. Thank you. See koht on igavene. Ma tahan, mis asi. Just run. See koht on... Ma ei taha öelda, mis asi. Ma olen tagasi jälle siis, kui ma saan ennast lahti. Ja ma olen tagasi lõpuks. Kes sinna spamis juba üks tüüp. Laitis nii palju appi, ma sain Wither Skeletoni selle spamineri ka. Kus keegi laseb ends? Tule millegi ka rünnata. Kus on mu stuffi? Kus mu stuff on? Oh my god, mul on ainult bow. No joo, ma siin seda ala lihtsalt eksploorima. Ainuke asja, mille ma pidin uuesti cheatima peale oma asjade kaotust, on see hulli õnnik, sest ma monumentil ei saa panna huuli, siis on mul üks huul puudu. Ja neid on siin väga palju. Ma saan splashin endale need peal ära. Nii palju kui võimalik panna endale nüüd peale ära, kui suren, siis suren, aga mul on endale nagu nii mitte midagi teha. Enne kui ma Victory Monumenti ei leia. Kas siin mõgi nagu mõistlikumalt on ka või? Mul on vaja nagu armorit ja midagi. Fire aspect. Midagigi. Ja siit sest sõin teile juba armori.
It's just made under the bottom already. Trying to hurt skeleton. What? Sillas mennyt kyllä roisansa. Mulla on jotenkin blokki panna päällä, puuli ei ole, mä pään sillä panna vettä. Mis siin toimuu? Mis kelättää niin mä pyysin rynnata, että mä nyt sille surma saan. Siin toimu. Siin toimu, vau sinä. Respekti paljit. Mitä haikki nago? Trying to hurt skeleton. Mitä jama? Vau sinä nago. Mä menen nyt ikävästi siinä mainimaan. Ja mitä jama, au sinä. Se kohta on kaktusta unik. Mä öelda, mis asi. Ainuke asi, mida ma nüüd teha saan, on lihtsalt... Run! Jookse! What? What? No, oh, see, no, mida? Siin ma saan küll surma, sest ma ei tea, miks ma see auk kukkusin nüüd. Kus mu muul kadus? Mitä heikki? Miks ma seda... Miks ma teda lüüa surma saan? Mulle võitab. Sellisest pitchidest või saan, lihtsalt muud pidi lahti siis noh. Kus on fire aspekti ballid on? Miks ma olen mingi sellises augus? Mis siin toimub? Oh, see on oks mu vibu, noh, mul on vibu ka olemas. Enchantment ainult. Nüüd tuleb lihtsalt minema saada. Enchantment, mõtetus. Tahan siit minema saada. Enchantment, mul ei ole seda vaja. Aitäh skeletami, kes sa aitas mind siin, selles osas, et lasi. Selles osas ma olen küll väga tänulik. Ja see, et see tegelema siin on selles, ma ei ole üldse õnnelik. Seda lüües, mis on tämmi, see ei ole hea. Okei,
see asi kisub seal enam nagu päris hulluks ja ma ei saa aru, kuidas ma pääs selle, miks ma olen mingisuguses sunnikus kinni nüüd. Mis siin toimub? Au sõna! See on naeruväärne juba. Ja... Tõesti naeruväärne, mis siin toimub. Ei ole need tüübid. Sure maha, ma ei taha, et sa mind lööd, sest see... No. Sul tulevad elud tagasi ka nüüd nagu või? Kalli võtab vähem üks selle pitchi maha löömine. Need sõbrad ka siin. Energy creeperage. Nendega meil kokku ei taha puutuda. Need on... Need on scammer siin kusagil juba. Aha. Surege maha, ma ei saa aru, see on naeruväärne. Mul ei ole tortse. Ja ma olen nagu mingisugune siil. Ma olen oma 1000 XP poteliga. Torchi lasin olgama tõhku. Level 3, peale loe level 30 enchanti, nagu pakutakse siin midagi veel või. See on lihtsalt naeruväärne. Sest ma tahan siis episodes nagu kuulgelt kaugemale ka jõuda kui lihtsalt kohal. Kui ma teen lihtsalt kohal kill all, siis ma tahan siit välja jõuda. See on lihtsalt naeruväärne. Sõdagi peale 30 enchanti pakutakse ka või? Ma olen siin tagasi, see mind ei huvita. Tahan siit välja saada. Tahan koju. Palju see tenkil oolis, ma tahan siit välja saada. Mind ei huvita. Vaat nii. Kas ma olen tupikus või? Ausalt või? Energy creeper, miks mul ei... Ma tuleb ikka elu vaikselt tagasi. Tõeme nii, et see kohti on mul üldse tore. See kohti meeldi mul üldse. See kohast tuleb ära minna sellepärast. Nägemis zombi. Nägem, mis sõbrad, mina lähen koju. Mis te must ka ei arvaks, mina lähen koju. Tõime natuke nalja.
Cottage. Ei. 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 Siinä on meillä frame lag, ja sillä se meillä oikus. Miksi mä sain oikea, että koska meidän ryntä teki. Sain creeper, ja siinä on se cave. Oh, welcome home. Pole jo koto. Sen se tänne kaos, se on mytettys. Niin, puhun nyt edäsi. Where now? Taks nagu Victoria monumendiga leida? Nii, siin on mingi maja moodi asi. Las pole, ei saa minna, tähendab, peab alla pole minema. See asi on sügav. Yes, ma leidsin Victoria monumendi. Oh! Federa voolin kutsad, nii et... noh, jah, ütleme nii, et... Vist mitte ikkagi. Mustav. Armorist nii palju, kui seda ka veel järel on. One way fast deployment teleports. Kinni siia, anna siia, anna siia. Niin, kus se on? Siia. Oh, skylight, A oh, skylight, B skylight. Injection. Ei huvita, ma tahan minna oma Victoria monumenti juurde. Ei toimi, ma tahan minna oma Victoria monumenti juurde, mida ei huvita. Tahan minna oma Victoria monumenti juurde. Kus see on? Oh, siin see on. Victoria monument. Ai, kahjuks. Pean häkkima, sest mul ei ole seda vooli. Seda vooli ei ole võimalik enam saada ka, sest ma surin ära. Kus on meil voolid? Kus on woolid? Siin näed, see wool. Nii, white wool, orange, magnetolite, blue lime, pink, gray, light gray wool, and purple. Siin vist, räägin teil. Ah, ja mul on game peal. Nii, brown, green wool, red, black iron, gold block. Nii, mul on siin blokid. Nii. Kõige tuli siis, kui ma märgan, et ta tuli. Ma olen sees käinud. Ah, tuli siis tõesti. Oh yeah. Oh yeah. Mida ma vaja panem siia ära? Ma ei vaja neid X-pibudeleid, on täiesti mõtetud. Võtan siit endale veel blokid, mida ma saan. Miks hüppudeleid mul ei ole vaja? Ja see sai mingi täis. Hunter Monument. Head. Nii. Me oleme saanud siis ühe huuli, see mis sama, mis on käes on praegu. Me selle ma panime siis monumentile. Nüüd huule on 20, kui ma ei eksi. Nii et, mis siis ikka. Kohtume järgmise episoodis.